سلام x الطبيعة. Teswiɛt bac tejji tessiwel, da tini d ijj n lḥajet. Texzar wa. Texzar, تتمتع بالجمال الخارق. سفن تجارية tina. سفن tina تجارة. يا سلام، يا سلام. يا سلام، يا سلام. Aqa-c mutḥaf iselman, akk mutḥaf iselman, iselman marra qqan da. Aquarium, Florya Aquarium as qqaren. Sidi Istanbul. Tafem s tiki. Aqa-c mays. Aqa-c Karadeniz, zeɛma البحر الأسود. البحر الأسود d-yusin di Turkya, aqa-c. Yeɛni معلومات xas nnuɛ iselman i dayes, الكائنات البحرية. Aqa-c بعض المستحاثات. Tsemma ufin dayes. Aqa-c ssafina-ya, ssmana-ya, ssinti teksan ura manay. Igga mamec n uɣerrabu manaya. Aqa-c iselman, aqa-c iselman. يا سلام. إيه. Ina ruxa teksen, غالبا teksen zi rebḥar, ayen qqaren umi البحر الأسود. Ani ɣas lḥut i ttilifun. Ihu, nsu menni Karadeniz, teksen zi البحر الأسود. Mara tsemma البحر الأسود. Oui, oui, mec tban, تبارك الله. Tceqqa, amcan mani neǧǧa wa dayes bu tfawt aṭas. Walakin tegga tfawt bac ad tbeyyen. Mec tban, تبارك الله. Ar zzis n ṭṭajin xaṭar zeggina. Tban dayes illa zzis n ṭṭajin xaṭar. Mec ḥasen da iselman, تبارك الله. Wi d Ṛebbi lla ẓriɣ-ten iselman am yinni ɣa. Wa cɛareɣ wa. Amni d Ṛebbi. Ǧǧuɣ mani ziɣ netta, mcigga. Ččina mɣamina. Ina mɣan iselman ina. Ḥeqq sidi qmek. Ggin-asent-id aṣḍaḍ s wadday, twalamt? Acu i t-ṣewwaren zeɛma? Aza wa yekkaten zi waman. Mec mɣan, تبارك الله. Ḥeqq sidi qmek. Cuḥ-s. تبارك الله، سيدي. Bac tefteḥ ḥeqq sani, ha. الله mecḥal iselman. Aqc ijjen aqawmic. Ggin-asen da ijjen lqeṭṭa, aqc ijjen lmedfeɛ, ijjen lmedfeɛ, ijjen aqc tamwa. Amec ɣir ca n ssafina tɣarq, amec ɣir zeɛma, twara. Ggin-asen ḍḍuruf iselman zeɛma n rebḥar. Aqc-ina, ina d cargo ina. Ina mi ɣa ǧǧen nnuqṭa ina ttabaɛ ca n tɣalfa, ina marra d cargo. Aqc ijjen, wa d arrubyu, wa qqaren-as. Kul ijj mec i s-iqqar, wa dis aṭas n lanwaɛ. Tbarek Allah mec. Nnuɛ-a marra d cargo i d asen meqqren. Ṭṭfen-t si, yak mi s-ṭṭfen. Di ijjen ẓriɣ truḥ iṭṭes, yak. Yak ma kent. Arkada. Tura ma yetma yessar lmenḍer. Azi wa mec i kettak, katcenj i waman. Ijjen aqc ta, aqc ta, aqc ta. Ma ydi-s-imnu, ksida mya mliḥ. Cwiya di tawt. Raḥ ittut, raḥ ittut. Zmi ctayra fi ɛdud, tbarek Allah. Aqc lqirc, aqc lqirc, aqc lqirc, aqc tiggwaɛda. Aqc-ina ta arraya. Arraya, aqc tmariya, aqc. Sseɛciq, aqc tmariya. Ḥida ǧat qarawas. Sseɛciq. Wa tbin ca, subḥan Allah, tbin ssis wa ddir. Aqwem lqirc, aqwem lqirc, aqwem lqirc, aqwem lqirc, tban, ya yessewwal. Abi gel. Mɣar. Evet. Evet. Aqc mec i kettak di rebḥar, maca ittewdan. Zeɛma wac ntetten da yawi da, fama ka cḥal i d lqirc waddani. Ggin-asen système. Am ccɣel s adu rebḥar, aqc aɣarabu iɣaq. Yinat yeẓra, yinat bac tɛicen da qalin iselman, am usni tɛcib. Tɛcib-asen sriri. Za, za. Iselman, tekkes wadday-nsen. Cu jemmaɛ kamani ɛawed-tani. Ctbah mliḥ. Yina rux qqlen di ɣawin, aw mcan ɣirin. Ayen jan jan ci. Ctbani. Subḥan Allah. Ben de bunları geçerim. Aqc-ina ina xa meɛrufin. Aqc lmirna-nni i ǧan teqqes xaṭart. Ict aqc da, aqat, aqat. Tura ta. Yessenxleɛ yiwen. Aqc ta. Tin xaṭar aytma aqc ta. Ta teqqes xaṭar. Xut mseḥmir teddu aqc zayyu tɣas diya. Aqc qadiytna, ict nta, xaṭa ma yekta ǧǧif n saɛidin, ict aqat. Aqc qad ggint waḥed siban. Am yini tgint tata. Am yini. Ma sḥis lxaṭar xak ttajm. Taxaṭar. Avatar ɣas isennanen, iwwi-d a xak-teɛjeb. Hata win iteggis di ajeǧǧif diyal. Yamcu. A xak-teɛjeb. Wac teffeɣ ɣas. Yeɛwer. Wa teqqsent-id din isyaḍ. Iqcicen n lǧameɛ nɣen ya. Zat, zat. Salam. Iggam ccreɛ wa. Ccreɛ imɣar. Hata mic tarra ya. تبارك الله، ما شاء الله. Ccreɛ yessenxelt. Tiqecwin, rebbi d aburi. Tban ammi d aburi, niɣ d llub, ict itnayen. Bac tweḍḍani. Hata min dari. Ijɣurin. Imessin rebḥar, qindil lbeḥr. Ẓaḥ min da. Cxir teggem tbeɛwast. Tqarreb. Hada ci. Hada ci txeṣṣa. Ina qa meɛrufin. Mani ma taḥan tafem. Ya salam, cḥal iselman. Gin-asen da iceqfan. Arẓen, cingina tuɣa arabu da xamanit, bac ḍwan. Iselman teɛjib-asen, just teɛjib-asen yina. Am uca ḥaca tas n uffar. Nihni wagwan bu mugginat. Ijja xina mci seqqan iwa. Cinawa n ddos 80. هذا، هذا، هذا. علاش كي الطاجين؟ سبحان الله، ماركة سلمان. Iqcinen, iqcinen, iqcinen. Nereye gitti? Şımarık vardı. الكائنات البحرية. Aqcic iccawen. Ma fi ɣran waman ina? Ma fi ɣran waman? Les marques n rbiɛ. Tara mtgin-as am système tsejjid xas. Mi tsejjid hadi xra. Iqcinen zat. Rbiɛ. سبحان الله. Wa tmellid manaya, subḥan Llah. Zzayk ula la marque n uselma qa ttarasen jemɛen-t-id. Mi qqaren cwiya tg ttaqafa xer iwdan, belli iselman amec tɛicen, amec tirin. Ticn-asen lmeɛlumat, qa lmuckil taṭurkect wa nessin ca. Waxxa aẓu tɣaḍ, walu. Subḥan Llah, sɛer iselman-nni, ha? Sɛer ciṭ. Cwiya n cambaɣni. Mcani mi ǧi ruxa zeɛma mec القطب الشمالي، القطب الجنوبي. Waqa mani tella wa zeɛma mec lkehf. Lkehf, amu fi nefs lweqt ggin dayes, ggin amu ideg iselman. Ẓar lkainat. Iqseḥ bac ad ṣewwaḍeɣ daxel, ma ifut walu. Flash memnuɛ, flash memnuɛ, ad testeɛmel flash tilifun. Walakin iwdan marra multazmin, waǧi zeɛma teslam qa wa steɛmilen bu flash, ijj deg yid, ijj wa titeg, la, la, la. Iwdan qa ṣafi, aqc qqaren-as aqennin n rebḥar wa. وموجود ɣa-x di Arif. Aqennin n cti labus. Azay basugu. Xuyi-inu basugu nican. Yessarem basugu. Ssayt teffeɣ ifran-nni di, qa wa yeqqen ɣa-wen di, ɣir mi ǧi nǧaru. Xza manaya, xza mas. Yella ifiɣran-nni n rebḥar meqqren. Assi mci seqqan ci ismawen-nsen yini. Igga melmi rnan-nni, ijj n zzaɛim zuma d mci seqqan iwa. Ḥeqq dayes mliḥ. Aqc ijj nneɣni ɛawed tani. Aya nneɣni. Mec tban, tbarek Llah. Cḥal dani, xaqana. Cɛewwaja. Dak cɛewwaja, ḥit sɛaret xax cemca. Sidi Ɛic. Cda qa ma tij nnamudaj d ameẓyan bac twɛan bnadem, xza. Tadi qqar-ac hadi zzyada n plastik. Aqc ruḥ. Ad as-qqimen am lḥayat n sekmer. Iqqar-ac aysum itmetta d imik. Inat licence ar wid. Mani yeǧǧa lwaqiɛ. Qa ɛamin da ẓriɣ, wa tiqqil ad afeɣ tina da qamayt. Aya, rumza xaṭer ma mi jajin igami, ma da qeggin-asen tesmeḍ, qayen teɛjib-asen tesmeḍ. Xaṭer ɣedda ufiɣ plaka dayes القطب الجنوبي. القطب الجنوبي, cna suri d yemken ḥaǧa tanya. Ini lbaṭariq nican. Aqct, aqct, ɛayba, aqct. يا سلام، جات نفض رغبات. هذا يسرغب ديما انايا. احمد جدي امازون. كينا شتو راه كين امازون، ما اسمه ديك. زمنية سقان رغبت. رغبت امازون، مو كين تغادي خر. ايش ندير؟ وي، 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 الجوانت. Ci iselman. Iselman. Iselman tɛicen di Amazon. Kulci iban aya nican a aytma, qa wa ǧi tarawem. Saqan-d rɣabet, ṣaḥ. Saqan-d rɣabet, senden, sqi kut ɣa cun ṣaḥ, zdi. يا سلام. Mid 300. Aqca 300. Snitra ḥedd aqca iselman. Iselman n iɣzayen, yetsemma ǧiwan zubḥa. Win zi Amazon hina, marra mani yusi zi Amazon. غابة أمازون. Aqqa timsaḥ. تمساح بلحمه ودمه. Iselman qa xlaṣ truḥ. Yessar iselman, xzar. Xzar, xzar. Xzar di lxir n Ṛebbi, xzar. Wasmi nejmeɛ lxa. Aqca iselman. Fhemt? Ya xi. Zin nnuɛ iselman. Qqaren-as piranha. Piranha ya piranha. Ama xuẓẓek lḥayat-inu, ha. Mec tegga? Ḥmi d izeddab. Twalam? Aqcun i iɛizzen marra kiwd naqet. Nɛam a sidi, zeggaɣen zi White Hart.